Glava 34. I reče Gospod Mojsiju, isteši sebi dvije ploče od kamena kao što su bile prve, da napišem na tim pločama riječi koje su bile na prvim pločama koje si razbio. I budi gotov za sjutra da rano izađeš na goru Sinajsku i staneš predame na vrh gore. Ali neka niko ne ide s tobom i niko neka se ne pokaže na svoj gori, ni ovce ni goveda da ne pasu blizu gore. I iste sa Mojsije dvije ploče od kamena kao što su bile prve, i ustavši rano izađe na goru Sinajsku, kao što mu zapovjedi Gospod, i uze u ruku svoju dvije ploče kamene. A Gospod siđe u oblaku i stade ondje s njim i povika po imenu Gospod. Jer prolazeći Gospod ispred njega vikaše Gospod, Gospod, Bog milostiv, žalostiv, spor na gnjev i obilan milosrđem i istinom, koji čuva milost tisućama, prašta bezakonja i nepravde i grijehe, koji nepravda krivoga i pohodi grijehe otačke na sinovima i na unucima do trećega i četvrtoga koljena. A Mojsije brže savi glavu do zemlje i pokloni se i reče, ako sam našao milost pred tobom, Gospode, neka ide Gospod posred nas, jer je narod tvrdovrat. I oprosti nam bezakonje naše i grijeh naš i uzmi nas za nasljedstvo. A on reče, evo postavljam zavjet pred cijelim narodom tvojim učinit ću čudesa, koja nijesu učinjena nigdje na zemlji ni u kom narodu, i vidjet će djelo Gospodnje sav narod među kojim si, jer će biti strašno što ću ja učiniti s tobom. Drži što ti danas zapovjedam. Evo ja ću izagnati ispred tebe Amoreje i Hananeje i Heteje i Ferezeje i Heveje i Jebuzeje. Čuvaj se da ne hvataš vjere s onima koji žive u zemlji u kojoj ćeš doći, da ti ne budu zamka usred tebe. Nego oltare njihove oborite i likove njihove izlomite i gajeve njihove isjecite. Jer ne valja da se klanjaš drugomu Bogu. Jer se Gospod zove revnitelj. Bog je revnitelj. Nemoj hvatati vjere s onima koji žive u onoj zemlji, da ne bi, čineći preljubu za bogovima svojim i prinoseći žrtvu bogovima svojim, pozvali te i ti jeo žrtve njihove. I da ne bi kćerima njihovim ženio sinove svoje, i da ne bi kćeri njihove, čineći preljubu za bogovima svojim, učinile da sinovi tvoji čine preljubi za bogovima njihovim. Livenih bogova ne gradi sebi. Praznik prijesnih hljebova drži. Sedam dana jedi prijesne hljebove, kao što sam ti zapovjedio, na vrijeme mjeseca Abiba, jer si toga mjeseca izašao iz Egipta. Sve što otvara matericu, moje je. I svako muško u stoci tvojoj što otvara matericu, goveđe ili sitna stoka. Ali magare koje otvori matericu, otkupi jagnjetom ili jaretom. Ako li ga ne bi otkupio, slomi mu vrat, i svakoga prvenca između sinova svojih otkupi, i da se niko ne pokaže prazan predamnom. Šest dana radi, a u sedmi dan počini, i od oranja i od žetve počini. Praznuj praznik sedmica, prvi na žetve pšenične i praznik berbe na svršetku godine. Tri puta u godini da se svako muško između vas pokaže pred Gospodom Bogom Izraelovim. Jer ću izagnati narode ispred tebe i međe tvoje raširit ću i niko neće poželjeti zemlje tvoje kad staneš dolaziti da se pokažeš pred Gospodom Bogom svojim tri puta u godini. Nemoj prinositi krvi od žrtve moje uz hljebove kisele i da ne prenoći do jutra žrtva praznika vazma. Prvine od prvoga roda zemlje svoje donesi u kuću Gospoda Boga svojega. Nemoj kuhati jareta u mlijeku majke njegove. I reče Gospod Mojsiju, napiši sebi te riječi, jer po tim riječima učinih zavjet s tobom i s Izraelom. I Mojsije osta ondje kod Gospoda 40 dana i 40 noći, hljeba ne jedući ni vode ne pijući, i napisa Gospod na ploče riječi zavjeta 10 riječi. I kad Mojsije slažaše s gore Sinajske i držaše u ruci dvije ploče svjedočanstva silazeći s gore, ne znađaše da mu koža na licu posta svijetla dokle govoraše s njim. I vidje Aaron i svi sinovi Izraelovi Mojsija, a tomu se svijetli koža na licu i ne smiješe pristupiti k njemu.
Ali ih zovnu Mojsije i vratiše se k njemu Aron i svi glavari u zboru i govori s njima Mojsije. Potom pristupiše svi sinovi Izraelovi i zapovjedi im sve što mu kaza Gospod na gori Sinajskoj. A kad im Mojsije izgovori, zastrije lice svoje pokrivalom. Ali kad Mojsije dolažaše pred Gospoda da s njim govori, skidaše pokrivalo dokle ne bi izašao, a izašav kazivaše sinovima Izraelovim što mu se zapovjedaše. Tada viđahu sinovi Izraelovi lice Mojsijevo, gdje se svijetli koža na licu njegovu, te Mojsije opet zastiraše pokrivalom lice svoje, dokle ne bi opet ušao da govori s njim.